Nanke ke re kana go tsohle bophelong ba ka o ka mpa wa ntloela nnete ya ka e ke tla o jwetsa yona go na le hore o nthatele leshano go na le hore o nthatele leshano ka mpa wa ntloela nnete ke tla e bea nnete ke tla go e bua ona ntho bohloko jalo ka bona batho ba bomme ba matha ka maoto ba sutleile mona ba dipolasi ba bang ba mmeleng kana ke ba bang ba kula ba lata dipilisi ba bang ke bana ba iswa dingakeng koloi di ba feta fela ke buile nthwena mme jwale ke tlo e bea le ho mme Mantombela ke mo primary wa mme Freestata hore mme pele o thewa bo primary ba hao etsa hore bo ntate ba dipolasing ba be le di permit tsa di taxi ba renke di tseleng tsa government tse awang ka taxi ya rona ba be le taxi ba kgona nka mafumadi ya bona ba kgona nka bana ba bona o utlwa ke ba latile o tloa kae matona e salantsa kena ke bua yona nthwena hore batho ba dipolasing ba fuwe di permit ka opola ola ba hatla ba bang ba neng ba dula ka bo Belfontein ka mona ba re ntate Mtaung re dula dipolasing ba ntwe batho ba e buang ya dipolasi ke nnete le nna ke ba bona ke kopana le bona la ntse re tsamaya mebile mona ebile ona jwale kana kwa covid ke matla ba fa di lift ke matla ba fa di lift ere ke tle ke kwa leta bena he ndate Mtaung ni nngwe ntho ko ratelang yona ke bo straight ba o lo bua nnete ke nna Wandile Dukwana ka Velcom Wandile ke motho a jalo mshane so kampa wa ntloela nnete ke tla o jwetsa yona mme ke sa khathaletse hore na jwang ke fela nnete yona ke tla bea hobane ke a tswa hore nnete ena argument ha ona mtlatla argua le nnete le shano ke lona le batlang hore le argue nna ke tla bua straight nnete motho a sa bue nnete nako nngwe o fumana a ipata ka dintho tse itseng hobane hana nnete wa ipata o tshwara mona a tshware kwana a itshwareletse mona a itshwareletse ka dihlahlana nnete ke tla bea straight a ke no ya kwana